kwa ke yang ga ke tsebetša mo ke yang a sa nka ka berekela sepetlele a sanka ka bereka ka tša maphelo nna ketebereke tše sekolong elizabeth a re wa ma tlogelang go tshwenyega re ko shawara ke fete re sepele ka moka le kgona go ya go itukisetsa go ya interview ya lena ga fitlha receptioning a tsamaya le elizabeth a kgwetja melita melita napare he gane le gona mo listing ya batho ba ba yang interview a mm um, melita a thomo gopola ditaba tsela um, doctor thubagale bja mmotsa tona ka nako e le gore yena ya ka appla-ela mmerekolo wa bo superintendent ke ga mmotsa gore yena a se bothoelen gore a ka bereka e se superintendent a go kgonaga le gore bolaodi a ka bo kgona a thoma go kwata bo tjang mathubakgale gore ka gobang lena le tlogetse mmereko malobanyana mo go tla uang gore le tle le boele mo le rele yaka mmereko monwkaraga se ga ga go gale le mmereko le bele o bereka mathubagale a re medita a kenyako gore nna le wena re ileng mola kedile interbiew be ke gopele boišha gore line qu ya batho ba ba yeng interbiew ke feng ke ga montšha a re ago be ke nagana gore ke balwetse batho ba ba dtseng molara a se balwetse ke bona baa go tshwana le lena ba e leng gore ba nyaka mošomo jwale emang line gona mola le bona mathubagale a tsama yaa mo batho ba le ba dutseng aemanlaine gommerya tsena kwa doctortlhonkwane le soke kere ba matlhaba ka dipotsiso ba mmotsiša gore o ka kgona go bka bereka sa superintendent o kgona go bereka ka tlase ga kgatelelo ya batho ba bantshina o tlo kgona na mathuba gale ke ga tlhalosa kamokga e leng gore yena o berekile le bana ba sekolo a gone le gore motho omonw a ka mo palela le ge e leng gore a senke a bereka spetlele mara bana ba sekolo ke batho ba e leng gore ba tshwenya le go feta banapa ba motšha gore ga e ka ba go ne le molato e leng gore sale wa o dira kwa sekolo nna a re ee o gona molato o keleng ka o dira sale ka ja tšheleteya le nngwe ya sekolo e len gore ke phoso mara motho o dira re phoo okle ana para utsebe gore motho a se bichimo o dirile photsheswana le lo wena so a re tle o hlonka motho le gore o direlo tja maghutu o tsiya ditcheleteng tle le gotse gotsebisha spetlele ntlele gore ntlele mabaka a a kapeletsang ke spetlele ka gobane o tlo re senyetja jwa le are nyaka motho le gore o direlo tja maghutu ena ga be o gara tlhaluse tja gore e ka ba ke eng se se dirang gore wena o nyake go bereka ka mogare ga sepetlele se segologolo mmathuba gale ke ga sa tlhwatseba gore a rabe a reng wa tsebakeng ka ga ea meetse a e nwa ba ga ile gore be ba motlhaba ka dipotšišo he a etswa a hwetša elizabeth a napamotšha gore mma interbiew ya lena e seputšišwang a naparengwana ka wa tsebake kwa bohloko ka csgoba li interbiew yele beile boimamamaima ebile a ke nagane gore nka feleletšhae le gore ke tsweleše mola go yona elizabethare se se tshoša mma ko gore homo ba re o le di lawyera tša gagwe mo sepetlele go yaka go emiša ka di interbiew tše jale ge e nete gore ka nnete nnete ke yena mister homo gor gore lena le ka se go bereka mo sepetlele mathoba galo are ngwana ka seo wa ke nyaka gore sebe se diragale ka gobane ke tshwanete ke bereke fifteen years gore ke kgone go patela dikoloto tše e leng gore ke tsene ka gare ga tsona ntle le mo go ka seloke Mr misterhomo yena o lekile go founela melita ka ge e le gore o banye kgo tseba gore di interview tšeo tja mo sepetlele tša bo superintendent di sa tswela pele goba jwang a gona go tseba go memelita ga e kwa gore ke Mr msterhomo a sa re melita ke nna a mo tropela kolo a sanganya ka go bolela le yena Mr msterhomo ke gala a boela ka bedroom o me Mr. Monga ga ga fitlala ba mo jare Mr. Monga ga ga le wore le le ntlhalose tja gona ditukishe tso tshela tsari in have you dilo hono gape ba re ditshwela pele ene ditshwela mpeli a ga ba kitlo dira jo anga se ka go bane Mrs. Tuvagala ga ga tshe mmerekola ke bothaten jo bogologolo gologolo nkasiwine ha botsa gore Mrs. Tuvagala o na le mahlahla ga ga tshe mmerekola o tlo tswela pele ka ona a bereka ese supertenten and-e ka mo dilawyera tšaaka dimpo tša gore tsona di tlo sente dilo tšela ka mmantaga jale a ke sa tseba gore ke dire bjang ka gore bketipodite gore di-lawyere di tla dira ka pelanyana gomme mmere kwa ka mošoma ko wa kgona go safega jale a ke sa tseba thuba gale ke amotšhaba mter magongwa le ene a napare oo yena ke nightmare <laughs> le nna ke amotseba yo ballisa go robalag kwa sekolong a ke maaka le ge e le gore le wena ga nejale o tseyegile o sa tshwenyegile ka ena bosadi o la se a leo kaola ge a ka ba tsena sepetlele o tseba gore go ka sebe boroba gore a tla tsoka kwa gare ga sepetlele tse la o tle e lwela positeneo bo ka one le tilokgetsee le gore leberekelele gore le ba babedi ke tsone sao juskim some place forget to like comment and subscribe ke a le end. Kia ke amorela go lebelela dibideo Bye baby